Keh hưch hanh đei tơ'bơ̆p kon pơlei păng đe bôl jŭk băl gô lăng nơ̆r Bơhnar đơ̆ng anih pơih rơjêu pơdah rup Gia Lai, roi tơ'bôh tơ VTV5 Đài Truyền hình Việt Nam. Lơ̆m 'măng roi tơ'bôh 'nao drâu, nhôn apinh roi tơ'bôh truh ăn kon pơlei păng đe bôl 'bai. Gia Lai lăng gĭt tơdrong pơm jang jơhngơ̆m đon đơ̆ng đảng lơ̆m 'măng chăl 'nao. Plei Groi tơplih sơlih 'nao, Nguyễn Ngọc Hải amil rang hơdah wă đoàn viên pơm kiơ̆. Apung Phú Thiện adrin pơm kiơ̆ kơnao gah bảo hiểm pơgang 'bơ̆t trim sa plei pla 'nao. Dang ei kră apơi kon pơlei păng đe bôl jŭk băl gô lăng. Ơ kon pơlei păng đe bôl 'bơ̆t oei arih Chủ tịch Hồ Chí Minh keh tơtăm truh tơdrong pơgơ̆r jơhngơ̆m đon pơm jang. 'Bok pơma khan jơhngơ̆m đon ưh kơ trŏ 'blep lei pơm jang wơl dơ̆ng ưh trŏ 'blep. Minh jơhngơ̆m đon lei pơm jang mă gơh lăp đon. Kơjăt pơm jang jơhngơ̆m đon 'noh tơdrong jang gĭt kăl kăl lơ̆m pơjing đảng trim cấp ủy đảng char Gia Lai hlôi pơ'nhŏ tơdrong wei lăng păng pơjing wă ưh kơ dơ̆ng tơplih sơlih 'nao. Atŏk tơiung 'lơ̆ng pơm jang roi tơ'bôh pơm jang lơ̆m đảng. 'Nâu kư̆m 'lŏng tơjă pơm tơplih sơlih 'nao lơ̆m jơhngơ̆m đon jơnăr arih đơ̆ng tơdrong pơm jang đĭ jơnei đơ̆ng cán bộ đảng viên pơm jang jơhngơ̆m pran hơbŏng tơwei đơ̆ng kơjăt truh tơring trŏ 'blep kiơ̆ kơnao đei tơlĕch. Tơ anăp tơdrong jĭ pơrang păng trong kơlong tơplih sô̆ kĕ kơtang 'bơ̆t pơyan jê̆ 'bơ̆t âu. Tơplih kơ rim tơdrong bơtho kơtă, anih jang tuyên giáo Gia Lai hlôi sơng iŏk lăng gĭt roi tơ'bôh pơdah kơtă. Hơdai păng jơnei đơ̆ng roi tơ'bôh păng yua iŏk rim jơnei đơ̆ng mạng xã hội. Wă jê̆ 3 sơnăm kơ 'nâu, đĭ đăng anih pơm jang hlôi pơgơ̆r pơma tơgŭm păng tơiung 11 'măng thi, đei tơhngam 'măng thi pơdah kơtă păng pêng 'măng pơm kơtă đei tơdrong pơnhên lăng trong kơlong, nghị quyết đơ̆ng đảng, jơhngơ̆m đon tơdrong pơm jang Hồ Chí Minh gah tơiung pơjing đảng bộ rim tơring. Krao hơwơ̆n loi 2 triệu bơngai đơ̆ng 50 char kơ̆p hô̆ lơ̆m teh đak wang hơdai. 'Nao yơ âu, 'măng thi pơnhên lăng gah Tơ'ngla Buăl Đak Tơsĭ Việt Nam kư̆m đei tơiung krao hơwơ̆n lơ lăp cán bộ đảng viên păng rim raih kon pơlei lơ̆m char wang hơdai. Ưh kơ sĭ chĕp ba rim tơdrong ăn kơ cán bộ đảng viên, rim raih kon pơlei gah rim kơnao nghị quyết đơ̆ng đảng, mă oei atŏk rŏng wei tơdrong ư-ang gơnơm juăt jue cách mạng, nuih mơ̆ng kơtang lơ̆m adrĕch adrung. Inh ling lang pơnhên lăng păng wang hơdai rim 'măng thi yua Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy tơiung. Năr drâu đei iŏk giải minh păng thi pơnhên lăng jơhngơ̆m đon tơdrong pơm jang Hồ Chí Minh, 'noh tơdrong ư-ang kơdih. Đơ̆ng wang hơdai 'nâu, inh gô băt hlôh 'bôh nhen tơdrong keh 'mêm kơeng păng 'Bok Hồ, teh đak bơ̆n 'bơ̆t đei bơngai pơgơ̆r keh gơh hơgei. Rim 'măng thi ling kơ lăng trô kơnhăm hơlen. 'Măng thi pơnhên lăng Buăl Đak Tơsĭ năr drâu wă atŏk đon tơchĕng ăn kơ cán bộ đảng viên păng kon pơlei gah Tơ'ngla Buăl Đak Tơsĭ, bơtho lăng să nơ̆r pơgăp đak tơsĭ truh kon pơlei. Chang hmang rim cấp ủy, khul đảng, wei lăng păng lăng să 'măng thi. Tơdrong pơm jang đơ̆ng khul pơgơ̆r 35 char Gia Lai đei jơnai adrin păng pơjah pơjăng păi tŭk rim tơdrong kăl tih, tơdrong chư̆ kơnê̆ pal internet, mạng xã hội. Khul pơgơ̆r rim cấp hlôi tom pơma tơgŭm ăn kơ cấp ủy tơiung tơguăt iŏk pơma pơđam lơ̆m xã hội, pơjah pơjăng rim nơ̆r plach hơlĕnh trong kơlong đơ̆ng đảng wă pơchŭt pơm sơlah sơlang lơ̆m đảng, hơpong tơwei lơ̆m kon pơlei. Lơ̆m kơplah pơm jang hlôi pơm tơplih 'nao đon tơchĕng kang năr kang gơh hơgei đơ̆ng rim cấp ủy đảng, rim anih pơm jang, khul tơpôl, cán bộ đảng viên păng kon pơlei lơ̆m atŏk đon tơchĕng wei lăng tăng găn đon plach hơlĕnh đơ̆ng lu ayăt, đon tơchĕng pơm kiơ̆ nơ̆r pơgăp đơ̆ng đảng teh đak. Lơ cấp ủy chính quyền tơring hlôi jing tơdrong pơm jang kơdrô̆ wă atŏk jơnai lơ̆m kơplah pơjah pơjăng tăng găn lu klak chư̆ băl mạng. Wang tơgŏp lăng kon pơlei wei kon tơring. Đơ̆ng đei rim trong mạng xã hội, kon pơlei lơ̆m thôn băt hlôh kơmưh đơ̆ng lu klak chư̆, kơchĕng loi rim nơ̆r pơhlô̆ pơhlôm. Hơdoi 'noh, adrin hơdoi păng anih jang công an wei lăng sơđơ̆ng lơ̆m tơring, rim tơdrong pơm glăi nơ̆r pơgăp lơ̆m kon pơlei đei tơjur. Nhôn đei rim trang mạng xã hội, iŏk rim tơdrong tơpă, wă pơjah pơjăng, wei lăng đon tơchĕng đơ̆ng đang, pơjah pơjăng tang kăn rim tơdrong pơm glăi păng tơjur pơm glăi lơ̆m kon pơlei. Rim trang mạng xã hội, hlôi krao akŏm lơ hơbâu bơngai lăng, hơdoi roi tơ'bôh pơm glăi păng hơdoi kon pơlei wei lăng teh đak. Băt hlôh tơdrong kăl ti đơ̆ng jơhngơ̆m đon, kră pơgơ̆r Đảng bộ char, ling lang akŏm pơgơ̆r tơiung hrăm hrăm păng tôm tĕk truh cấp ủy, rim khul đảng. Tơdrong pơjing jơhngơ̆m đon hlôi đei tơplih gah rim tơdrong pơm jang, wang tơgŏp wei lăng jơhngơ̆m đon đơ̆ng đang lơ̆m sơnăm jăl 'nâu. Gia Lai kư̆m hlôi pơjing khul roi tơ'bôh lang să akŏm đăm 'nu roi tơ'bôh trung ương, 63 'nu roi tơ'bôh cấp char, 443 'nu roi tơ'bôh cấp apung păng dang ei. Loi 3600 bơngai roi tơ'bôh 'bơ̆t rim khul đảng. Khul roi tơ'bôh ưh kơ dơ̆ng atŏk đon hơgei. Đơ̆ng sơnăm 2021 truh sơnăm 2023, tơdrong gah pơjah pơjăng păng tơpă lăng yai rim tơdrong, rim khul yak hlâu roi tơ'bôh păng 'bơ̆r 'bơ̆n tơring đei tơiung, hlôi wang tơgŏp pơjing khul yak hlâu lơ̆m đon roi tơ'bôh, gơh hơgei wă ưh kơ dơ̆ng tơplih 'nao, gơh hơgei lơ̆m roi tơ'bôh, iŏk pơm jang lơ̆m pơtho jơhngơ̆m đon đơ̆ng khul cán bộ đảng viên. Atŏk đon tơchĕng ăn kơ rim raih kon pơlei. Wang tơgŭm athei kăl ti đơ̆ng tơdrong kơchĕng lăng lơ̆m đang lơ̆m sơnăm jăl 'nâu. Inh kơchĕng tơdrong pơtho chính trị jơhngơ̆m đon đơ̆ng đang ling lang athei tơplih 'nao. Rim bơngai roi tơ'bôh ưh kơ dơ̆ng pơhrăm, ba rim tơdrong lơ̆m hla bơar mơ̆t lơ̆m tơpă. Pơm kơ rim tơdrong atŏk pơjing rơmuăn tơ̆ jê̆ păng bơngai mơ̆ng, bơngai pơhrăm păng mơ̆t lơ̆m jơhnơr arih. Tơdrong pơma pơđam lơ̆m đang ya ưh tơplih tơ̆ jê̆ păng bơngai mơ̆ng lei ke tơnap lơ̆m kơplah dang ei. Rim bơngai pơm jang gah jơhngơ̆m đon đơ̆ng đang thoi kơ nhôn kư̆m athei tơguăt tơpă wă tơplih 'nao atŏk tơdrong pơm jang. Lơ̆m kơplah dang ei, Gia Lai roi đei tơdrong 'bônh, roi đei rim tơnap tap đơ̆ng rim tơdrong lơ̆m apung plĕnh teh păng tơring. Tơdrong atŏk internet, hlôi pơm kơ tơdrong roi kang tơnap atŏk pơm jang păi tŭk đơ̆ng lu ayăt. Minh pah dơ̆ng, tơdrong thị trường păng rim pơrăm đơ̆ng rŏng kơ jĭ pơrang tơbŏk pơm kơ minh sô̆ cán bộ đảng viên tơjur gah jơhngơ̆m đon chính trị oei arih, ba truh pơm glăi rim kơjơ̆t đơ̆ng đang teh đak jing 'bơm sek phak pơm tơjur gơnơm lơ̆m kon pơlei. Kơjơ̆t rơđah rim tơdrong tơnap tap, anih jang Ban Tuyên giáo Gia Lai, anih pơma tơgŭm ăn kơ Ban Thường vụ Tỉnh ủy gah tơdrong pơgơ̆r jơhngơ̆m đon đơ̆ng đang, tơbŏk hơmet adrol, hơdai păng cấp ủy rim tơring tơtŭn rim tơdrong gah pơm jang roi tơ'bôh, tơguăt athei pơm jang chính trị hơdai păng rim 'măng tơrô̆ cách mạng lơ̆m kon pơlei, păng rim tơdrong tơlĕch lơ̆m tơpă lơ̆m jơhnơr arih xã hội. Tơdrong jơhngơ̆m đon đơ̆ng đang tơbŏk pơm pran kơtang hơpong tơwei đơ̆ng khul tơpôl chính trị, atŏk pơm păng gơnơm lơ̆m hơpong tơwei păng kon pơlei, trŏ 'blep tơdrong hlôi tơlĕch lơ̆m sơnăm jăl 'nao.